Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Akweni Dr. Patricia Kaliati nthawi yanu mai watu zikoma. Kutera kwa gogo watu Vice President yatu olemekezeka amene somwenda nao limoja President kwela kuno Vice President atendo lijo lino tamunyalira likwambira lijo gavana director ama komiti yose ya region director wa Nyamata komanso DC governor director DC governor sakuno komanso DC governor Nyamata koswese governor makolo onse agogo atambala tamunyalira likwambiri ndiye zigogwena wose amene mwakuyakuno takolesa bana ba president amene asinthe zinthu Malawi muno sikuti ayamba isoyini wapereka president kwa iye komana baba kale mene tikudandala njala yakuno kuyambira nthawi imene Abakiri Muluzi ali president awatamene analangiza president Abakiri Muluzi former president kuti tiyambe nkhani ya Stanaka lelalo tikumatenga zitututu kumapita nawo manyumba bolo moshadereza Stanaka kijania badidani komanso ngati bali president wa ku UTM amene sona thandiza ziko la Malawi kuti likhale omwepo lisaende laenda banaba amene president amene alipowa amene akweza zinthu manda dani eni wakatira kaja timapula pa 50 kwaji amene timapula 50 kwaji anyamata jendi hati amene alipatikike pomwepo kifo chuma nichosowa Malawi kusowa talama jeni tena sio kuti Malawi kuli chita kuino tikhale ndizi tuzoendelea zokwapezera anthu ati komanso ngakhale soya pieces iwani eni analipa 80 kwaji a soya pieces nthawi amene wali budget director komanso reserve governor komanso ngakhale usipa wani madebani eni nyanja imeji na Malawiko gamulu kamakhala 200 gamulu lero mulu ipa 200 lero soya pieces alipaite kwaja somo wani eni Azamui analipa 90 kwaja 90 kwaja Azamu lero Azamu alipa 90 kwaja fertilizer analipa 18,000 suga 2020 analipa 20,000 anyamata kendi hadi lero fertilizer alipa 20,000 wende chimanga cheni makolo chimanga cheni kinalipa 80,000 tukola 50 kg lero chimanga chilipa 50,000 komanso transport yotoka kuliyongwe kukafika ku Blantyre inaliso 80,000 inali 8,000 lero ni 8,000 lero sugar wani sugar nthawi ya president yathu ali budget director komanso ali reserve bank governor sugar analipa 600 lero sugar alipa 600 kwaja sugar ndokuti sugar ndikulima taka mizibe kudwangwa komanso mizibe ndikulima kuchaloko mizibe ndiyo matilira mwama ulizitilira chimanga chimene tikulepera ife ayo excellence agogo kwawo kulisinje mene mazi alipo mpaka na pano agogo kwawo kulikadambo kama tikulepera kakhala kuzala chimanga atutaka chinosana kolole angogona ngati njinga opanda chakuja china tawi ya ino bwana kataleza nalo usikante lelo soko weni amene tikukula ife situkula mtengo wa ukulu 1,000 chakuti nthawi yanu bwana analipa 600 anthu amakula soko ndikumasamba lero anthu angosamba ngati ubatizo anu osala kamajunga kunoko ajisi gavana tikuchokozeni agogo tili mutemokawase tindichikhulupira kuti electoral commission mlipopa ndipo tikupempheni bwana kuti kudeza kuno simunatheya ndipitebe mpaka ndakumapeto malira ndisalima ndisachoke pomwepo ndipitesa mpaka ndakwakabuka huko ndipiteso ngakhale kwacha uma huko palibe wina amene ngatakusinga ende ndipo tinene pano kuti kwamba ili icho tinatungira nawo mazi kwamba ili tinatungira nawo mazi koma taona kuti anthu inu sapana muli palibe pabwino ndiye icho tizichosajwa ndiona imodzi imene mombo jwera tizichosajwa imodzi ndipo limaso kwina amene ngalese kuti anthu asaende ndipo msonkhano kubwera kupanga kuno akwina kangweleka takuti bwanji mwabwera kuno tafika panyumba pa munthu pano tagweratu kuno kwatambala sitinabwera kunyumba kwa munthu amene akuziwa kuti dera lindirache akozese umene kuonyasa uliyoje munthu amene akuziwa kuti muno ndikwanje aonesesa kuti fertilizer khala osika mtengo awo anthu atati awagule mosika mtengo komanso chakudya kuno chikhalemo anthu akupona tonjala inu
mtu support msimai ataje jaji atungane amene osaziwa kwa kulia pa udaraja kazao bakale chitukuko saji siwa ataziwa kutaka chaka sao ama kwenda kumwamina kazao inaje hebu sio kuli kuya muda ndo mpaka kazi kuja kuzo ama hapa kukula ndolo pa udaraji bistiki kuni sema ya tuane kajani amene alifanya director ni wale bingwa mtalika kifanya kana funa kulemekeza kunako kudeza ndipo kudeza kuna nani amba kuda bangese nisewataka na bangoma tano kufika kujipatana anyamata jenda mena na banga zile ena ngabona waze zao kwa maana mena na boresha parliament mena na boresha kumalai kuna parliament mobiza ndio kwa China anyamata jenda mena kwa maana parliament mena anani na kwa parliament boresha nini sewiyomo misemena kuimangale la jagwa na mena jenda bwana ndaje mataja Obasa parliament ili mwene kwa sabana sogoleri tikamwatenga akasi amena loembekezera kale nikwakwaatira nikumauza atukula akaza ngade wanaba sabatubi isali yanu maboza amena atane medeo atele simana sikujidika akusonye zituzai nyaje kulisi mtizada nisi Dr. Alisakabanga alipaje ni director demana naboresha zitu kwa tuwene demana bagisa kulisi tuzikazikike demana bagisa kulichuma isakwe lelo akabole bantu kumati kwacha mwauzo kuti kwacha ingo ya kwacho akati kwacha muzidi yakwa omata akati kwacha muzidi ya sowa amene kifoka nakala kuti alidisa yuzana kuti drama ndio fuligira kwacha ikanaka nimpamu ikati zikwachi tukumanga kuti pa business balibe malai munamene ali ndi kuti ni paka business ba mayani hapa nitani ya ikulu sika wakulu mene mabolesa drama uziko la Malawi ni mama mabolesa drama kulizevu banki mabolesa drama ku budget finance kwa drama sisi upezeka zote fund kama business hapa drama alibe yakasake ni president amene wapira nchiro amene kuziwa kuchima ni jani mtu alimekezene sifuna kutakale ni drama mtu alimekezene chakuja jisika itengo wina lesa zita kwani sakula chakujaji lelo ifeyo inadi mina tifotele kunoko ya tiani kila tikotelese usuna tege lelo kulimwina tikule foja ntengo dula sina tege ndia kuza nizana ndolo na ndolo ndi foja hapa bolesa drama Malawi ni ndani ndia foja yayo tasisa nifanda kumwela foja ya tima nzala kumulanje masa foja ya mazala kulu ndipo azunguso ndipo foja yayo munakula mwasika ntengo president wani walibadi anakala bibi zikanateka akupira chilo ndanye madawa ndiye lelo ndio Alisakabanga makale president kwa wala tungwa chukula foja ameni kuchoka nao misana tukukona nao bampasa osa wina nao asikukula njengo kuba osa pindula nao kasanteni ndio Alisakabanga amena kutoki chuma tunaenda bani Amalawi ima Afrika bani kuti mulime Amalawi ima dola bani kuti mupeze zifutani ndiye mwakasa kadonga Alisakabanga chuma tizakazikika zintu zimene zofunikia kumoyo wangu zaka zoshika ntengo kwa masa Malawi chose zao neseza kuli manyumba watu sako alimo maji salimo zopana moto balibe mafumu zala ndirandrama zochimuka lero liko kuya chilo za boma wala ndiyakaje konyenyeka ndiya zukuza ndugu za Malawi so msababile nisopana laife ndinu mafumu ozidikia kwa pili kuli mabwena kifamenanga ujezele masala leyani ni president uyani hapa leko maenda tule wautali ukatenga ndrama mwina miezi foro kuli mpila mkatenga kujamango pesa kulifote sauza ndio kusasa katiba landia mafo sauza kwa jama mwezi ni mwana wao kulu umane mafumu muku makumano nao ambuya udalise nosa president mjole ndazusa vice president ayakule ntuwa Malawi kwa maso akuzuse ni kuli mwayakule anaoni ambuya udalise ntuwa mwabi excellence Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.